Merhaba. Sizce iyi bir fotoğraf makinesi nasıl olmalı? Büyük ve ağır mı? Kesinlikle hayır. Samsung NX300 gibi olmalı. İşte bu gördüğünüz fotoğraf makinesiyle profesyonel fotoğrafçılık parmaklarınızın ucunda. Artık hem güzel fotoğraflar çekebilir hem de bunları Wi-Fi ile anında paylaşabilirsiniz. Samsung NX300'ü daha yakından tanımaya ne dersiniz? Hangi özelliğini merak ediyorsanız hemen seçin. İsterseniz ben devam edeyim. Çektiğiniz fotoğraflarda netliği bir türlü sağlayamamaktan şikayetçi misiniz? Samsung NX300'ün hibrit otomatik netleme sistemi hareketli nesneleri umduğunuzdan daha hızlı netleyip çekmenizi sağlar. Otomatik netleme sistemi Samsung NX300'de her daim aktif. Bu özelliği kameranın herhangi bir yerinden etkinleştirmenize gerek yok. Hadi bu hızlı bir deneyelim. Araba, Rubik küp. Bakın, odaklama hızı ne kadar da etkileyici. Şimdi de bu özelliği daha iyi algılayabileceğimiz bir fotoğraf daha çekelim. Gördüğünüz gibi odağınız ne kadar hızlı veya hareketli olursa olsun Samsung NX300 onu takip eder. Herkesin bir odak noktası vardır. Samsung NX300'de onu yakalamak çok kolay. Samsung NX300'ün diğer özelliklerini keşfetmeye hazır mısınız? Ben devam edeyim öyleyse. Basket atmak için hızla potaya yükselmiş bir arkadaşınızın fotoğrafını çekmeye çalışıyorsunuz. Fakat her seferinde bulanık mı çıkıyor? Hareketli görüntüyü seri halde bir türlü yakalayamıyor musunuz? Samsung NX300 sayesinde hareketleri yakalamanız artık mümkün. Mükemmel netlikteki fotoğraflarla tüm sekansı zahmetsizce yakalayabilirsiniz. Kesintisiz çekim modunu etkinleştirmek için kameranın üzerindeki tuşa veya dokunmatik ekran üzerindeki fonksiyon tuşuna basıyoruz. Film ilerletme sekmesinden sürekli yüksek seçeneğine tıklayarak saniyede 8.6 karelik çekim hızına ulaşıyoruz. Hadi beraber bir çekim denemesi yapalım. Gayet güzel. Şimdi de fonksiyon tuşunu çevirerek P, A, S ya da M modlarından birini seçiyoruz. Bir saniye içerisinde daha fazla fotoğraf çekmek isterseniz bunu yine Burst yani seri çekim sekmesine girerek ardından yukarı oka tıklayarak 10, 15 ya da 30 FPS'yi seçebilir ve bir saniyede seçtiğiniz kadar fotoğraf karesi yakalayabilirsiniz. Bırakın Samsung NX300 hareketli anlar bitmeden önce onları net bir şekilde yakalasın. Bakalım başka neler var? Tamam, ben devam ediyorum. Fotoğraflarınızı çektiğiniz an sosyal ağlarda paylaşmaya ne dersiniz? Samsung NX300 anılarınızı paylaşmak için daima hazır. Çift band Wi-Fi özelliği fotoğraflarınızı hızlıca ve kablosuz olarak sosyal ağlarda paylaşmanızı ve diğer cihazlarda görüntülemenizi sağlar. Önce menüden ayarlara girip çift band Wi-Fi bağlantısını etkinleştiriyoruz. Buradan 5 GHz'i seçecek olursak fotoğraflarımızı daha hızlı bir şekilde aktarabiliriz. Şimdi fotoğrafımızı çekiyoruz. Ve dilediğimiz fotoğrafı sosyal medya kanallarında anında paylaşıyoruz. Bunu yapmak için fonksiyon tuşunu çevirmeniz, ardından Wi-Fi'yi seçip buradan da sosyal medya ve bulut sekmesine tıklamanız yeterli. Tabii isterseniz aynı şekilde menüye girip fotoğraflarınızı e-posta olarak arkadaşlarınıza da gönderebilirsiniz. Siz de sosyal ağlarınıza ve akıllı cihazlarınıza kolayca bağlanın. Şimdi Samsung NX300'ün diğer özelliklerine göz atalım. Tamam, ben devam ediyorum. Tatile gittiniz ve daha ikinci günde kameranızın hafızası doldu. Fotoğraf çekmekten vaz mı geçeceksiniz? Samsung NX300'ün Wi-Fi bağlantısı sayesinde fotoğraflarınızı telefonunuza ve tabletinize mobil bağlantı özelliğiyle gönderebilir ya da otomatik yedekleme ile bilgisayarınıza aktarabilirsiniz. Peki bunları nasıl yapacaksınız? Önce fonksiyon tuşunu çevirerek Wi-Fi'yi seçiyoruz. Buradan da
Mobile Link sekmesine tıklayarak bir aktarma yöntemi belirliyoruz. Ve akıllı cihazımızdan Samsung Smart Kamera uygulamasını çalıştırıyoruz. Kopyalayacağımız fotoğraf ve videoları seçerek işleme başlıyoruz. Yedeklememiz tamamdır. Tatilinize kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Başka neler yapabiliyorsunuz? Hemen tıklayın. Ben devam ediyorum. Samsung NX300 yanınızdayken profesyonel fotoğraf ayarlarını bilmek zorunda değilsiniz. Samsung NX300'ün 14 farklı akıllı modundan herhangi biriyle harikalar yaratabilirsiniz. Önce fonksiyon tuşunu çevirerek kameramızı akıllı moda getiriyoruz. En iyi yüz moduyla artık tek bir fotoğrafta bile gözleriniz kapalı çıkmasın. En iyi yüz modunu aktif hale getiriyoruz. Hadi benim üzerimde bir deneme yapalım. Hı? Gözüm kapalı çıkmış. Ama buradan gözlerimin açık olduğu bir fotoğrafı seçip kaydedebilirim. Gelelim panoramik moda. Önce modu aktif hale getiriyoruz. Ardından bulunduğumuz alanı baştan sona pozluyoruz. Bu kadar kolay. Panoramik modla benden daha iyi fotoğraflar çekeceğinize eminim. Samsung NX300'de fotoğraflarınızda şelale efekti yaratabilir, hareket dondurma, güzel yüz, manzara, silüet, ışık izi, gece ve HDR çekimi yapabilir, gün batımında herhangi bir ayar yapmak zorunda kalmadan keyifli kareler fotoğraflayabilirsiniz. Samsung NX300'ün akıllı modlarını biraz daha kurcalarsanız bu harika makineyle neler yapabileceğinizi daha iyi anlayacaksınız. Modunuzu kendiniz ayarlamak isterseniz de kameranın üzerindeki iFunction tuşuna basıp kendi ayarlarınızı yapmanız yeterli. Bu kadar mı sandınız? Kesinlikle yanıldınız. Tamam, ben anlatıyorum öyleyse. Yumruğunuzu masaya vurduğunuzda neler olduğunu hatırlıyor musunuz? Hiç bu kadar ağır izlememiştiniz ki. Samsung NX300 sayesinde artık slow motion videolar çekerek detayları yakalayabilirsiniz. Önce fonksiyon tuşunu çevirerek P, A, S ya da M modlarından birini seçiyorum. Menüden video ayarlarını açıyoruz. Ardından film boyutunu 640'a 480 piksel olarak ayarlıyoruz ve hemen altındaki çoklu hareket menüsünden 0.25'i seçiyoruz. Slow motion yani ağır çekim video özelliğinin ayarlarını yaptık bile. Deneyelim mi? Yumruğumuzu masaya vuruyoruz ve neler olduğuna hep beraber bakıyoruz. Artık sudaki hareketlenmeyi kolaylıkla görebiliriz. Samsung NX300'ün diğer özelliklerini keşfetmeye hazır mısınız? Peki, ben devam ediyorum öyleyse. Fotoğraf makinenizi bile cep telefonundan kontrol etmek. Mesela bir Samsung Galaxy S4'ünüz ve Samsung NX300'ünüz varsa neden olmasın? Önce kameramızdaki fonksiyon tuşunu çevirerek Wi-Fi'yi seçiyoruz. Buradan Remote Viewfinder'ı tıklayıp telefonumuzdan da Samsung Smart Kamera uygulamasını çalıştırabiliriz. Ama telefonunuzda uygulamadan da bol bir şey yok. Aceleniz de var. Paniğe gerek yok. Uygulamalar arasından Samsung Smart Kamerayı bulmak için vakit kaybetmenize de. Çünkü NFC donanımı tek bir harekette bu sorunu çözüyor. Telefonumuzu kameramıza dokunduruyoruz. İşte bağlantı tamam. Kumanda sizde. Şimdi fotoğraf makinenizi istediğiniz yere koyup telefonunuzdan deklanşöre basabilirsiniz. Samsung NX300'ün diğer özelliklerini keşfetmeye ne dersiniz? Tamam, ben devam ediyorum öyleyse. Gelelim diyaframa.
Profesyonel bir fotoğraf makinesinde bilinmesi gereken en temel ayar. Önce kameranın üzerindeki fonksiyon tuşunu çevirerek A'yı alıyoruz. Ekranın altında ortada duran F ibaresini görüyor musunuz? İşte diyafram ayarımızı oradan göreceğiz. Diyaframı açıp kısmak için de kameranın üzerinde fonksiyon tuşunun yanında bulunan siyah tekerleği çeviriyoruz. Şimdi diyaframı açıyoruz. Yani F değerini düşürüyoruz. Şimdi de diyaframı kısıyoruz. F değerini yükseltiyoruz. Böylece karşımızda duran iki objeyi de çok net bir şekilde fotoğraflayabiliyoruz. F değerini düşürdüğümüz fotoğraftaysa ön plan bulanıkken arkadaki objemiz oldukça net. İşte bu kadar basit. Samsung NX300'ün diğer özelliklerini keşfetmeye ne dersiniz? Tamam, ben anlatıyorum öyleyse.